Kodwa ndimi kule ndawo ukuze ndidlulise umyalezo. Amen. Cela sifule incwadi kaTito chapter 2 verse 7. Ungakuhlabele. How great thou art! How great thou art! How great thou art! Hallelujah. Funda incwadi kaTito chapter 2 verse 7. Incwadi kaPawulos umpostile kuTito, uTito 1. Tito ngowokuqala not uTimothy, uTito nje oyincwadi eyodwa. Amen. Tito chapter 2 verse 7. Cela ukusifundela imangcwele. Ezintweni zonke zenze umzekelo wemisebenzi emihle. Emfundisweni ube ngomsulwa, ngondilekileyo, ngolizwi liphilileyo lingenakugwetywa, ukuze ochasayo abe nentloni, engenanto imbi yakuthetha. Tata asithandazele. Bawo oyingcwele siyabonga Nkosi ilizwi lakho selifundiwe awonamandla onke uthe libukhali macala awothandekayo sincede ke Nkosi nakumkhonzazana wakho phambi kwethu lithile Thixo wethu onamandla awothandekayo kuze ngalo elowo ngene kule ndawo aphume ethi ndimvile uThixo wathetha ezi zinto kum. Oku Nkosi makwenzeke ngoYesu Kristu. Amen. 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 Lithi ke ezintweni zonke zenze umzekelo wemisebenzi emihle. Alibonke igama lenkosi Yesu. Amen. Bekuthwele izolo ke silibandla lamaKristu. Kwathethwa ngentlalo yamaKristu. Amen. NgamaKristu ke la ekuthethwa nawo namhlanje. Kuthiwa ke njengomKristu ezintweni zonke zenze umzekelo wemisebenzi emihle. Haleluya. Kuthiwa zonke izinto not kwethile. Haleluya. Nakwethile zonke kuzo zonke izinto zenze umzekelo. Haleluya. Sikukukhanya ke bazalwana sixhonywe entabeni. Ukukhanya kwenkosi kuphezu kwethu. Abasebumnyameni bajonge ekukhanyeni. Ekukhanyeni esikukuko thina. Amen. Njengoba sisekukhanyeni ke sisentabeni sisencotsheni. Apha amehlo asezantsi ajonge entabeni. Amehlo aphansi akhangele phezulu entabeni. Haleluya ekukhanyeni. Ezintweni zonke zenze umzekelo wemisebenzi emihle. Amen. Nothi kule naleya ezintweni zonke zenze umzekelo. Amen. Umhlaba usijongile. Haleluya. Abantu bajonge kuthi ngoba sisekukhanyeni endaweni ejongekayo. Lithi ke zenze umzekelo wemisebenzi emihle. Amen. Haleluya. Amen. Elona lowo bangcwele kwindawo akuyo azenze Zenza umzekelo. Shuthi yiba mhle. Khanya. Hamba phambi kwabantu usisibonelo. Khona umhlabelelo wawuculwa kudala uthi ndiyincwadi bonke abantu bazoyifunda ithi noma ibhalwe kabi noma ibhalwe kahle kodwa bazoyifunda abantu. Amen. Kuzo zonke izinto mawube ngumzalwana ongumzekelo. Ihambo yakho bangcwele ibe ngumzekelo. Ukuthetha kwakho kube ngumzekelo ebantwini ababukeleyo. Ukwenza kwakho yiba ngumzekelo ebantwini ababukeleyo ngoba abantu babukele ekukhanyeni okungumzalwane. Amen. Lithi ke zenze umzekelo wemisebenzi emihle. Andibonga igama lenkosi Yesu. Simele ke bazalwana kukuhamba kahle. Simele kukwenza kahle. Simele kukuthetha kahle. Amen. Bathi abasebumnyameni bahale. Lento iyathengiseka ngokuba ihanjwa iphilwa kakuhle. Amen. Athi ongaphaya athi ndiyahalela ukusindiswa. Andazi uba ndingenza kanjani. Ngoba ubona abanikazi bensindiso beyihamba kahle, beyiphila kahle, bengumzekelo. Abe nento elangazelelayo, athi andazi ndingenza kanjani. Ndiyayihalela lento ngoba abanikazi bayo bayiphila kahle, bangumzekelo, basisibonelo. Alibonge igama lenkosi uYesu. Haleluya. Amen. Mele ke bangcwele endleleni yokukholwa senze kahle. Sihambe kahle. Ngehambo yethu bayabona abantu baguquke. Xa singumzekelo omhle nomzekelo ophilileyo abantu bayabona bayihalele lento. Amen. Haleluya. Xa singahambi kahle kuvakala abantu besithi hayi angeke ngisindiswe. Amen. Haleluya. Athi noba ndingasindiswa ngeke ndifane nobani. Ngoba ingxaki noba bengasindiswanga bayayazi lento. Amen. Athi ndiyahalela ube ndisindiswe kodwa xa ndingasindiswa angathi ndingasindiswa uhalela insindiso yakho. Amen. Ingathi ndingasindiswa njengobani. Amen. Haleluya. Zenze umzekelo wemisebenzi emihle ezintweni zonke. Uthetha ube ngumzekelo. Uhamba ube ngumzekelo. Usenza ube ngumzekelo. Ekuhlaleni ube ngumama ongumzekelo. Haleluya. Lithe emfundisweni ube ngomsulwa. Haleluya. Ndiyawafundisa umama. Kwevali bakhona nabanye abayithatha lento. Uye wayifundisa eyifundisa nje futhi ungumzekelo uyayiphila. Amen. Zenza umzekelo nasekuhlaleni ekhaya, ekuhlaleni elalini, lo ndawo ukuyo yiba ngumzekelo phakathi kwabantu abangena Yesu. Haleluya. Uke wathi ebengqina phezolo lento inamandla ekuyenzeni kodwa ayinamandla ekuthenini siyithethe siphinde singayenzi. Amandla ayo akabonakali xa singenzi. Emini njengothiwa masizenze umzekelo emisebenzini emihle. Ndingathi njengoba ndingumama nje omakhelwane baphumle kuthiwe akekho inoba uyephi uyile enkonzweni siphumle ngoba kuhambe unogqashu kamama nasekuhlaleni abantu baphumle xa ndingekho. Amen. Andingomzekelo omhle endaweni endihleli kuyo. Amen. Haleluya. Khona umhlabelelo lemhla imani iculwa ithi siqala apha emhlabeni uyikhonza inkosi. Haleluya. Siqala apha ke bangcwele ukuyiphila lento. Masibe ngumzekelo omhle. Siyiphile kwindawo esihleli kuzo, sibe sezo sizoyiphila enkonzweni, siyiphile endaweni esisebenza kuzo, siyiphile emisebenzini, siyiphile ezikolweni. Haleluya. Siyiphile emabhasini, siyiphile naphi na lapho sihamba khona ngoba abantu bayayifunda. Amen. Khona abantu abangakwazi nokuthetha abasindisweyo. Amen. Kodwa khona abantu abaguqukileyo ngenxa yabo bantu. Basuke bahamba baqede baphila. Kwaphila abantu emoyeni basindiswa abantu. Inamandla ekuyenzeni. Abayishumayelanga. Amen. Kodwa basuke bayenza, basuke bayiphila, bazenza umzekelo ebantwini. Haleluya. Basuke bayiphila. Haleluya. Haleluya. Amen. Zenze umzekelo nakwindawo ohleli kuyo. Amen. Haleluya. Ngenye imini ke bazalwana lento ndithi inamandla ekuyiphileni sincedwa inkosi singenamandla okuyiphila. Amen. Ke kwasweleka ekhaya ndahamba nayo attenda indaba yokusweleka kwasekhaya. Ndahlala ixesha elide ekhaya. Amen. Ndabuya ke bangcwele. Ndathi xa ndibuya ndithetha ke bangcwele ngokuyiphila lento nasekuhlaleni nakomakhelwane lapho uhleli khona uzenze umzekelo. Haleluya, uyiphile phambi kwabantu bengayiphili. Amen. Xa befika abamakhelwane bazonibona bathi hey mama umcithi ungaphindi uyenze lento yokuba uhambe kangaka. Uyazi ba mhla wafika kule ndawo babexabana omakhelwane kwakuba ngubheshu bheshu besilwa abantu bebadala bebambana ngezandla kusoloko kuluchuku. Kodwa mhla wafika kule ndawo akuzange kuphinde kuliwa andikaze ndibone ke kuliwa nyani kulaa ndawo yam abantu babengathethisani. Abanye ke babengathethisani baye bathethisana mhla ekhaya notata senza isidlo somakhelwane. Haleluya. Sawayeka amakholwa esikhonza nawo. Asawamema, samema nje amakholwa otata bazosivulela nje izwi. Ngoba sihlangena lapho sihlangana khona sihlangana ngezwi. Ngoba siyakholwa. Amen. Senza isidlo satya nomakhelwane. Sathi besifanele basibize abazalwana. Kodwa sikhethe ukubashiya abazalwana sakhetha nina bomakhelwane. Ngoba siyanithanda. Siphila nani. Siyakholwa. Haleluya. Abanye babengathethisani baqala etafuleni ukuthethisana besitya isidlo esasenzile. Haleluya. Uthi ke lo mama ungaphindi uyenze lento ukuba ungabikho bekuvakala uba awukho. Haleluya. Ndithetha ke bangcwele andiphakamisi mna andikwazi kwenza nto mna kodwa ndiphakamisa uThixo xa lento uyiphila ungaboni uba abantu bayibhekile kanti abantu bayayibona. Ube yilento yiyo phakathi komakhelwane enkonzweni. Wakwacula umama wathi lento iyo enkonzweni yiba yiyo nasekhaya. Amen. Lento siyiyo enkonzweni masibe yiyo nasemakhaya. Haleluya. Siyiphile sibe ngumzekelo phambi kwabantu abakholwayo nabangakholwayo. Amen. Xa uyiphila kakuhle lento abantu bayaguquka. Amen. Emisebenzini emihle ube uzenze ube ngumzekelo. Haleluya. Ngicela uqhubeke andifundele umuntu. Amen. Ngicela umuntu andifundele. Yona le ncwadi siyifunda. Emawushe umsebenzi yo imihla mangishumayele zona ezenkosi zangiqeda sengilizwa bathi yebo Nkosi nami. Amen. Ezintweni zonke zenze umzekelo wemisebenzi emihle. Emfundisweni ube ngomsulwa, ngondilekileyo, ngolizwi liphilileyo lingenakugwetywa. Amen. Kuyo yonke into oyenzayo yiba ngumzekelo omhle kubo. Xa ufundisa mababone ukuzimisela nokundiliseka kwakho. Amen. Yonke intetho yakho mayibe ngamazwi akhethiweyo ukuze ophikisayo ukuthetha kwakhe axakeke angabi nandawo yokugxeka. Amen. Sihambe ke bangcwele singumzekelo omhle. Sibe ngumzekelo omhle. Amen. Mna ke bendingumuntu ongakwazi nokuthetha kakhulu. Amen. Kahle kahle andi andisosithetha andiphiwanga nje ukuthetha gabalala. Amen. Mandithi andiloncoko kakhulu. Amen. Ndiyabathanda abantu kodwa ndandingaphiwanga nje ukuncokola kakhulu. Haleluya. Alibonge igama lenkosi uYesu. Kodwa ndandisuka nje ndihambe kakuhle ndiphile ndiyiphile lento. Lento ke ithi ke emfundisweni mawube ngomsulwa. Khona imfundiso ke endike ndayifumana apha kutata ethi ndiyaxolisa ke ukukota ndiyandiphakamisa itata ethi suyifundisa into ekwehlulayo suyifundisa into ongakwazi ukuyenza uthi abantu mabenze into kodwa wena ungakwazi ukuyenza lento uthwalisa abantu ilitye wena ongeke ulithwale. Haleluya. Nalapha emfundisweni eyokuphilwa eyokwenziwa ayiyaya eyoyakuxelelwa abantu eyokuba uyiphile ngegama lenkosi uYesu. Amen. Lento iphile kuwe abantu bayibone uyiphila ube ngumzekelo omhle ube ngolizwi liphilileyo lingena kugwetywa. Haleluya. Nelizwi liphile kungabikho lizwi lakugwetywa emazwini owathethayo ukuze ochasayo abe nentloni engenanto imbi yakuthetha ngani. Amen. Nochasayo othi ayikho lento abe nentloni ngokuthi xa ekujonga angayifumani into engabangela uba achaze. Haleluya. Angayiboni into engabangela uba athi ayikho lento yensindiso. Amen. Uyazi uyiphila insindiso ungqinwe ngabantu uphilile. Ungqinwe ngabantu ungekho bhokisini ungesosidumbu. Uphila insindiso uhamba ngenyawo zombini kungqina abantu ekuhlaleni. Inamandla ekuthenini siphile abantu babone ukuhamba kwethu nokwenza kwethu nokuthetha kwethu kuphuma amazwi aphilileyo. Amen. Kuphuma amazwi ayimfundiso kwabanye abantu abamameleyo. Kungaphumi ilizwi kungathi noba uyalikhupha xa kuqhamuka umzalwane nawe wothuka uzibamba umlomo. Hlala ungumzekelo kuphuma amazwi aphilileyo emlonyeni wakho. Amen. Kuthiwe siyamazi umama umcithe enkonzweni kanti omakhelwane abandazi kanti emsebenzini abandazi ngendlela enindazi ngayo kanti egadini abandazi ngendlela. Haleluya. Negadi yam ayindazi ngendlela enindazi ngayo. Ezintweni zonke mandibe ngumzekelo. Amen. Khona lento isisiquko apha kuthiwa zonke. Ebantwana ngithanda ke sijonge lo zonke. Zonke izinto mandibe ngumzekelo. Haleluya. Ngondilekileyo. Amen. Ndingenguye umzalwana olihashahasha nje, mandindilisele, mandibe ngondilekileyo. Isidima sokumama sibe khona phezu komuntu ongumama, abe ngondandileke, abe ngondilekileyo. Amen. Xa ngumama ongandilekanga ubalula nje, ukulula noba umuntu athethe ntoni, kulula xa ngumama ongandilekanga, mama ongenasidima, kulula nje. Amen. Kulula noba umuntu angathetha ntoni, kodwa xa ngumama onesidima ondilisekileyo, akukho lula noba kuthethwe noba yintoni. Amen. Haleluya. Amen. Singomama ke bangcwele, kumele basibe ngomama abandilekileyo. Haleluya. Singabi ngomama abangamahashahasha. Uthe omnye umnye umama, yonke into ayifuna ukwaziwa izozobuzwa kuwe. Kuthiwe xa ufuna ukuyazi, yiya kumama usibani bani. Ulihashahasha, akandilekanga, akandilisekanga, akanasidima sobumama. Amen. Uyazi xa ungumama ondilekileyo, noba umuntu ebesecinga ukubuza into, uqala jonge, abuyathule, usindwa kukuba undilisekile. Amen. Ungumama ondilekileyo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Lithi ke kuzo zonke izinto nasemfundisweni ube ngomsulwa, ube ngolizwi liphilileyo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Amen. Sidinga uncedo lwenkosi ukuthi isakhe, isenze emihleni yonke sibe ngumzekelo. Haleluya. Wemisebenzi emihle, ngolizwi liphilileyo elingenakugwetywa, ukuzochasayo abe nentloni engenanto imbi yakuthetha ngano. Emama, ngicela undifundela apha kuvesi 8 ngesi sakho isiXhosa. Xolo. Yonke intetho yakho mayibe ngamazwi akhethekileyo. Amen. Yabulela mama. Yonke intetho yakho ibe ngamazwi akhethekileyo. Awungomama odavuza njengokuthetha ngolwimi, ethetha noba intoni. Ungumama ozikhethayo nezinto zokuthethwa. Haleluya. Ungathethi yonke into, nezinto zokuthetha uyazikhetha. Haleluya. Awuthethi noba intoni, awuthethi nakanjani, ungumama ondilekileyo. Haleluya. Noba umuntu sefuna ukubuza izinto, efuna ukuqonda izinto kabanzi kuwe, asindwe ukundileka kwakho. Ukhavarishiwe ngesidima sasezulwini, hayi esokuziqebela, ngoba khona isidima esakhiwayo soba ndithule nje, ndibe ngumama oyimakwabo, ngithule nje, ndakhe isidima. Amen. Kodwa khona isidima esidingekayo esasezulwini owembathiswa sona xa ungumama. Haleluya. Ube ngumama ondilekileyo. Amen. Olizwi liphilileyo, ukuze nochasayo angakwazi, ngenxa yoba ebona impilo yakho. Haleluya. Zenze umzekelo entweni yonke, ube ngumzekelo egameni lenkosi uYesu. Amen. Yeah.